أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, нилъеда бихьулеб бугоха, рагӀулеб буго гьаб диналда жаниб баккараб рикьелалъ нилъ рикьизарулел ругеб куц. Нужедаги цинги ракӀалде кколеб батила, гӀемерисеб ахирзаманалда цого цо вагӀза гьабулеб бугин абун, цого цо темаялдасаха. ГьабичӀогоги дидаги чӀезе кӀолеб гьечӀо, щайгурелъул ракӀ унтулеб буго нилъ рукӀараб хӀалги, нилъ ккараб хӀалги бихьараб мехалъ. Нилъеда лъазе ккола гьаб жакъа бугеб ситуация, гьаб буго Аллагьасул рахъалъан иргадулаб нилъер хӀалбихьи. Аллагьас жиндир лагъасул, жиндир лагъзадерил хӀал бихьула батӀи-батӀияб къагӀидаялъ. Цинги дуниялалъул ишазалъун хӀал бихьула, диналъул ишазалъун хӀал бихьула. Цинги гьеб хӀалги бихьун, Аллагьас вихьизавула, Аллагьас определить гьавула доб кӀиябго рукъалъул цоялъе инсан. Ва жиндир хӀалбихьиги гьечӀого, кидаго рахӀаталда нилъее дуниялги бугонани, рахӀаталда дин гьабулелги ругонани, гъоб бакӀалда инсанасул, Аллагьасул лагъасул хӀакъикъат къватӀибе баккуларо гъоб, къватӀибе бачӀунаро гъоб, щайгурелъул черхалъе бокьарабги буго, нафсалъе бокьарабги буго, кинабго рахӀат бугеб мехалъ, инсанасул хӀакъикъат къватӀибе баккуларо. ХӀакъикъат къватӀибе баккула Аллагьасул шаргӀ цӀунаравги, цинги Аллагьасул шаргӀ кквезе къваригӀаравги, загьирлъул гьале гьадинаб хӀалбихьиялда аскӀо. Нилъер Аллагьас хӀалбихьана чанги батӀи-батӀияб къагӀидаялъ. Дин гьукъараб букӀана заман хӀукуматалъул. Хадуб хӀукуматалъ дин биччана, амма дин биччайгун цадахъ дуниялалъул рахъалъ цӀакъ нужедаги ракӀалда буго талонах гурони чед босулареб, чед кьолареб заманги. Цинги дуниялалъе букӀана къварилъи. Гьединги хӀалбихьана Аллагьас. Хадуб Аллагьас нилъее динги биччан тана, дуниялги биччан тана. ХӀалбихьана Аллагьас. Гьединаб мехалъ жиндир лагъ кин вукӀуневали. Гьанже жакъадги нахъеги абулеб буго, жакъад лъугьине толеб жо гьаб буго иргадулаб Аллагьасул нилъер хӀалбихьи. Гьаб жо буго, диналъул вацал, хириял бусурбаби, дица абила, нилъер Дагъистаналъул тарихалда жаниб лъугьине бугеб кӀудияб, гӀурусалъ абулани, глобальный лъугьа-бахъин лъугьине буго гьабсагӀат Дагъистаналда жаниб. Аллагьасул лагъасул кутакалда хӀалбихьулеб буго. Цинги гьаб хӀалбихьиялда аскӀо чанги-чанги чи нилъеда бихьулеб буго, гъоркьеги рехулев вуго. Бищунгоги цӀикӀкӀун нилъер диналда жаниб жиндие кӀвар кьолеб, нилъер цолъи, нилъер ухуват, вацлъи, махӀаббат, цоцадехун рокьи, цинги цо-цо бакӀазда тӀагӀун унеб буго яги тӀагӀунго ун буго. Нилъеца гьеб жо цӀунизе, диналъ нилъер бищунгоги цӀикӀкӀун кӀвар кьолеб диналъул вацлъи, «Иннамал муъминуна ихва», муъминзаби вацал ругин Къуръаналда абун бугеб. Гьеб вацлъиги нилъер хӀалбихьулеб буго, гьале гьаб лъугьа-бахъин, гьаб ситуациялдалъун. Нилъеца чанго батӀияб цинги тема борхана гьаб жакъасеб бугеб хӀалалда хурхун. Дида ккола, нилъеца жиндир заманалда, жиндир-жиндир бакӀалда кьураб информациялъ, цинги гьеб информация жамагӀаталъ къабул гьабуллъиялъ, нилъ гӀиси-бикъинаб жо баккананиги кӀудиялде рахинчӀо, Аллагьасе рецц. Ил жакъадги дие нахъеги цогиги бицине бокьун буго, бицине бокьараб тема ккола дагӀба-рагӀи гьабунгутӀиялда хурхун. ДагӀба-рагӀи гьабун, гъодалъун иш тӀубалеб букӀараб анани, гьеб букӀана цӀакъ бигьаяб суал. Аслияб къагӀидаялъ дагӀба-рагӀияса хадув ракӀалги хола, вацлъиги тӀагӀуна, цоцадехун букӀараб рокьиги лъугӀула, гъолъул кьучӀалда рикьалабиги раккула. Нилъер диналда жаниб буго кӀиго батӀияб термин аслияб къагӀидаялъ жиб хӀалтӀизабулеб дагӀба-рагӀиялъе. Цояб буго аль-мира, цояб буго аль-жидал. КӀиабилеб жидал абураб рагӀи гӀемерисеб мехалъ жиб хӀалтӀизабула гӀилмияб бахӀсалъе, гӀалимзабазда гьоркьоб хӀакъикъат къватӀиб загьир гьабизелъун гьабулеб. Цинги дагӀба, бокьани цӀар лъе гъолда дагӀбайилан абун, бокьани цӀар лъе гъолда дискуссия, бахӀс, щиб цӀар лъунаниги, гӀалимзабазда гьоркьоб гӀелмуялъул агьлуялда жаниб гьез хӀакъикъат къватӀибе гьабизе, къватӀир загьир гьабизелъун гьабулеб дагӀба, гьелда абула жидал. Гьеб жо шаргӀалда какарабги гьечӀо, жиндир гӀурхъаби цӀунулел ругонани. Цоги букӀуна мира абураб жо. Гьеб мира абураб жо ккола гьебго дагӀбади, амма аслияб къагӀидаялъ гӀелмуялъул чагӀазда гьоркьоб гуро гьеб букӀунеб, гӀелму гьечӀел чагӀазда гьоркьоб букӀунеб. Гьелъул мурадги букӀуна, гьеб мира абураб рагӀиялъул магӀнаги ккола дандирасул хӀужжа къезаби, дандирав хӀакъир гьави, живго гъосасан тӀадегӀан вихьизави. Гьеле гьеб мира, гьеб буго жакъа аслияб къагӀидаялъ Дагъистаналъул хасго гӀолохъабазда жаниб унеб бугеб дагӀба. МухӀаммад бин аль-ХӀусайница абулеб буго, рахӀимагьуллагь: «أن المراء أكثره يغير قلوب الإخوان». Гьеб мира, гьеб дагӀбадиялъ ихваназул, диналъул вацазул ракӀал хисизарулила. «ويورث التفرقة بعد الألفة», жал цолъун рукӀун хадусала, цоцазда гьоркьоб рикьалабиги раккизарулила. «والوحشة بعد الأنس», цоцаздехун ракӀ жубаралъун рукӀун хадусала, цоцадасан ратӀалъи, цоцадасан барщиги баккизабулила гьелъ, дагӀбадиялъ абулеб буго гьес. ДагӀбади, гьелдасан цинги мурад букӀине ккола кидаго. Гьеб шаргӀалъ къабул гьабулеб, шаргӀалъ беццараб дагӀба букӀинзе кканани, хӀакъикъат киса батананиги, кӀиябго рахъалъан, кӀиявго чияс хӀакъикъат киб батананиги къабул гьабизе нияталда букӀунеб дагӀба гурого, гьеб дагӀба нилъер шаргӀалда какараб буго. Имам ШафигӀияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «ما كلمت أحدا قط». Дун цохӀониги нухалъ, цохӀониги чигун кӀалъачӀо, гьесулго дица дагӀба гьабичӀо, «إلا ولم أبال», дие кӀвар букӀинчӀо кидаго, «بين الله الحق على لساني أو لسانه», хӀакъаб жо Аллагьас дир мацӀалда загьир гьабунаниги, дир рахъалдасанха, дандирасул рахъалдасан загьир гьабунаниги. Гьеб жо жинде киданиги батӀалъи букӀинчӀила, лишь бы хӀакъаб жо къватӀиб загьирлъаралдаса нахъе. Жакъа гьединаб бугищ нужее суал гӀолохъабазе? ГьечӀо, диналъул вацал. Щинас тӀирун чӀун, тӀирун чӀун жив витӀарав вуго хӀакъикъат, цинги хӀакъаб рахъ дир рахъ буго, гьеле гьеб буго жакъа нилъеда гьоркьоб лъугьунеб бугеб дагӀба. Гьединаб дагӀбаялъ нилъ къойдасан къойде хвезарула. Нилъеда Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين». Нуж дагӀбадуге. Нуж дагӀбаданани, гьеб мехалъ нуж цӀулъула. «وتذهب ريحكم», гьедин дагӀбадани нужер къуватги уна. Къуват уна абураб рагӀиялъе магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз. Нужер хӀукумат, нужер жамагӀат букӀунарила гьеб мехалъ. Кинаб жамагӀат букӀинеб, цоцазда данде кколарел, диналъул вацаллъун рукӀарал чагӀиги ругонани, къварилъи ккараб бакӀалдаги, гӀатӀилъи ккараб бакӀалдаги цоцазе кумекалъе ратизе ругищ, жакъа барщун ругел чагӀи ратуларо. Нилъеда Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبروا إن الله مع الصابرين». Сабру гьабе нужеца. Сабру гьабе. Аллагьасул кумек-квербакъи букӀуна сабру гьабулел чагӀигун цадахъилан, амма гьезие букӀуна Аллагьасул кумек-квербакъи. Цебехунги бицараб бугонаниги, нилъее жакъа чӀаго мисал гьечӀищ гӀарабазул хӀукуматал? Гьезда гьоркьоб бугеб данде ккунгутӀиялъ, жакъад гьел киназулгоха, киназулго гӀаммал тушман жугьутӀал руго, бугонаниги, цохӀониги гӀараб хӀукуматалда данде рагӀи абизе кӀолеб гьечӀо, хӀатта жеги тӀаде жоялъе дозие кумек гьабулелгицин руго. Гьеле нилъее чӀагояб мисал. Нилъ гьеб бакӀалде ккола жакъад, гьаб жо бичча-биххун танани, уже чанго бакӀалда ккунги буго. Салам кьолел гьечӀо, квер бачулеб гьечӀо, чи хвармал хоб букъизе унев гьечӀо. Гьединал жамагӀаталги руго. Гъоле гъолъул хӀасил дагӀбадиялъул, жал рачараб бакӀ. Гъоб байбихьуда щинасда ракӀалда букӀана, жинцасинги хӀакъаб жо толкать гьабулеб бугин абун. Жинца шаргӀалъул рахъ ккун кӀалъалев вугин абун. ШаргӀалъул рахъ ккун кӀалъазе ккананиги, цинги бахӀсал дагӀба гьабизе ккананиги, гъолъие агьлу букӀине ккола. Агьлу гьечӀел чагӀаз гъоле гъодинал жал гьарураб мехалъ гъодинаб бакӀалде рачуна. Цинги битӀараб буго, захӀмат букӀуна вуцӀцӀухӀун чӀезе, гьеб бигьаяб жо гуро. Хасго дуда дур 100 проценталъ ракӀчӀунги бугонани дун витӀарав вугин абун, гъоцоясулги гъодинабго ракӀчӀей бугонани дун витӀарав вугин абун. Гьанже гъоб группабазе бачӀана ритӀун сообщенияби, цояз лъолел руго статусалда, гъодинал жал рихьараб мехалъ, вуцӀцӀухӀун чӀезе захӀматаб букӀуна, гъоб дуда хъатӀулеб жо букӀуна гъоб. Бугонаниги гӀенекке, Абу ХӀанифаца, рахӀимагьуллагь, Давуду ТӀаиясда гьикъулеб буго цо къоялъ: «Лима асартал инзива?» Дуца щайила тӀаса бищараб рукъалъул бокӀон, гӀадамазда гъорлъе къватӀив вахъинчӀого, мун рукъалъул бокӀон тӀаса бищун, батӀаго щайила чӀун вугевил абун. Гьас абулеб буго: «Ли ужагьида нафси битаркил жидали». Дица дирго нафсалдехун къеркьей гьабизе букӀине, дагӀбаги тун. Ай, гӀадамазда гъорлъе ккараб мехалъ дагӀба гьабичӀого букӀине жинца тӀаса бищанила рукъалъул бокӀон. Абу ХӀанифаца абулеб буго, рахӀимагьуллагь: «Гурила, Давуд, мун вачӀайила мажлисаздеги, мун гьениб бицунелъухъги гӀенеккейила, мун кӀалъазеги кӀалъагейила гьеб бакӀалда». Гьанже гьас абулеб буго: «ФафагӀалту залика», дица гьедин гьабуна. «Фама раайту мужагьадатан ашадда гӀалайя мингьа». Жинда бихьичӀо гьебгӀан захӀматаб жо, вуцӀцӀухӀун чӀезе захӀматаб жо жинда бихьичӀила абун. ЗахӀмат букӀуна, диналъул вацал, хириял бусурбаби. ВуцӀцӀухӀун чӀезе бигьаяб жо гуро. Ну, жакъасеб ситуациялда руцӀцӀухӀун чӀезе ккараб хӀал буго нилъер. Хасго жудохъа гӀелму гьечӀел чагӀи, гӀолохъаби. Гьанисан Аллагьу акбар ахӀанани гьанире ккерулел, добасан Аллагьу акбар ахӀанани доре ккерулел. Щай? Щайгурелъул гӀелмуги гьечӀого, гӀакълуги, гӀумруялъул хӀалбихьиги гьечӀого. Жакъа радал рогьалил какде вахъараб мехалъ, киназего букӀунеб батиларищ гьадирго гӀадин, телефоналде раккулаха тӀоцере, щиб жудай хабар цӀияб калам буго абун, новостал, ватсапазда щибда бугила абун, батана ЧӀикӀасесул сообщение бугоан, суратги, видеоги. Цинги нолъ къасе гьазул гъоба жамагӀат, нужеда лъалаха ЧӀикӀаб жакъад бугеб хӀал, бищунго захӀматаб хӀал буго гьабсагӀат ЧӀикӀаб росулъ. Жал кидаго СагӀид-афандияс тӀубараб Дагъистанго цолъизабулел рукӀарал чагӀи, жакъад бищун захӀматаб хӀал гьениб буго. Гьениб батана сообщение, сураталда бугоан, къаси кӀиябго рахъалъан чагӀи данделъун руго цо бакӀалда салават гьабизе, рузман сордоялъха. Цинги гьеб бакӀалдаго дарсги. Гьанже гьас хъвалеб бугоан рохал хинлъунха, ниж къаси данделъанила, нижеца цоцазул квералги рачанила абун. Гьанже, валлагьи, гьев ЧӀикӀасесул букӀараб рохалдасан дагьаб букӀинчӀоха дирги рохел. Щайгурого, диналъул вацал, жакъад гьединаб кӀудияб жамагӀатги, гьанже бикьараб мехалъ, гъодинаб цолъиялда букӀараб жамагӀатги бикьараб мехалъ, гъодинаб унти хадуб-хадуб нилъедаги бахиналда цинги божизе захӀмалъулеб буго. Цинги гьебго заманалъ лъазе ккола жакъад гъол цо-цо чагӀи гъодинаб цо бакӀалда ракӀаризе кӀвеялъги, гьанже гъозул къотӀи рагӀулаха, хадусеб дарсиде гьал цоял азул дарсидеги ине. Гьанже хьул бугоха, бачӀина цо къо, гьел ЧӀикӀасезул жамагӀаталъул гьал долилан абулеб цӀар уже тӀаса бахъараб, тӀаса араб. Амма цо-цо чагӀи гьеб цолъиялдасан рохананиги, гьелдасан пашманлъарал чагӀиги дагь ратуларо. Нилъеда цо пикру гьабурав чиясда, цо дагьабгӀаги пикру хӀалтӀизабурав чиясда бихьулеб буго, бичӀчӀулеб буго. Гьаб Дагъистаналда жаниб цохӀо тӀарикъаталъул чагӀиха рикьизаризелъун гьабураб целенаправленная работа букӀине. Гьеб жо бичӀчӀулеб буго бетӀер бугев чиясда. Жиндир заманалъ гьеб хӀалтӀи гьабуна Гендерида аскӀоб имамзаби рахъараб бакӀ. Жакъад къоялъ гьезда гьеб хӀалтӀи гьабизе кӀвана кидаго Дагъистаналъе мисаллъун букӀараб ЧӀикӀаб росулъ. Нилъ цӀодорлъизе ккола. Нилъ цинги гьадинаб бакӀазда ургъун, борцун, цинги дандбан, чӀахӀиязухъ гӀенеккун, жакъа нилъер цо гӀунгутӀи, цо минус буго нилъер гӀемерисезул киназулгоха. Гьал чӀахӀиял чагӀи, нилъеда гьал чагӀи рихьулел руго, хӀукумат, дин гьукъараб заманги букӀиналъе гӀелму гьечӀел чагӀи. Батиларо азулъ гӀелму. ГьечӀолъиялъе ажалги мукӀурал руго, амма гьал чагӀазул буго гӀумрудул хӀалбихьи. Жакъа дилъ, мисалалъе, гӀелму батанани, дилъ гӀумруялъул хӀалбихьи гьечӀо жеги. Цинги гьеб гӀумруялъул хӀалбихьиги, гӀелмуги, гӀакълуги цадахъ бачун, жакъа цӀодорго рукӀине ккараб заман буго гьаб нилъер заман. Цинги хадубги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Бухарияс: «Инна абгъадар риджали илаллагьи ал-аладду ал-хасим». Бищунгоги Аллагьасда рихарав чи, гьев чи вугила тӀирун чӀун дагӀбадулев чи. Гьеб жо жакъа гӀолохъабазда жаниб гӀажаибго тӀибитӀун буго. Уступкаялде инзего ракӀалде кколеб гьечӀо, хӀатта жиндахун кӀалъалев кӀудияв, гӀелмуялъул рахъалъги кӀудияв, саназул рахъалъ кӀудияв вугонанигицин. Цо гӀажаибаб батӀияб хисабасе лъугьана ахирзаманалда жаниб гӀолохъабазул пикрабалъ, гӀолохъабазул гӀакълуялда жаниб. Гъоб цо къо цӀан лъугьараб жо гуро, гъолъие гӀемераб хӀалтӀи тӀад гьабуна. Цинги гӀалимзабазул рагӀи рикӀкӀунареб бакӀалде рачана нилъ дагь-дагьккун. Щайгурелъул, гьав гӀалимчиясул цо букӀараб гӀунгутӀи, гӀайиб къватӀибе гьурщана киназего интернеталде бихьизе. Гьав цоясул гьебго къватӀиб гьурщана киназего бихьизе, гьадинав чищ гӀалимчи вукӀунев, гьадинал жалищ гӀалимчияс гьарулел? Ле, гӀалимзабиги гӀадамал руго, гъозухъаги гӀунгутӀаби, гӀайибалги ккола. Хатя гӀемерисеб жо, жакъа нилъер Дагъистаналъул гӀалимзабазе гӀунтӀизабураб, нилъер гӀалимзабазул гӀемерисеб жо гьез къватӀибе лъураб, якоби гьазул гьабдинаб жо кканин абун, гӀемерисеб гьерсалги руго. Гьеле гьединаб бакӀалде ккезаруна гӀалимзаби, жакъад уже гъол кӀалъараб мехалъ гӀелмуялъул бицун. Гьав жинцаго гьабураб жо жаваб кьей гьасин абун абулеб буго гӀолохъабаз. Хадуб. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Абу Давудица. ГӀенекке аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас тӀаде босун жинца гарантия кьолеб буго, жив гъоркье чӀарав вугин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ана загӀимун би байтин фи рабадил жаннати лиман таракал мираа ва ин кана мухӀикъа». Дун гъоркье чӀарав вуго, дица тӀаде босулеб буго алжаналъуб рукъ. Лъие? Гьев чиясе жинца дагӀба тарав жив витӀаравги вугеб хӀалалъ. Мекъи вугонани гьелъул суал гьезаго гьечӀо. Жив витӀаравги вугеб хӀалалъ жинца дагӀба танани, жинца тӀаде босулеб бугила гьев чиясе алжаналъуб рукъ кьезе абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьединлъидал, диналъул вацал, бусурбаби, дир гьари буго гьаб жо дагӀба те. Цинги дица нахъеги абулеб буго, гьаб нилъер рузманалда гьабулеб калам кӀалъай дир букӀунаро гӀицӀго гьаб нилъер жамагӀаталъе, камералъ бахъулебги букӀун, гӀам гьабун букӀуна. Аллагьасе рецц буго жакъад. Нилъ гьаб бакӀалда гьадин хутӀана щай? Нилъ жиндир бакӀалда, жиндир заманалда руцӀцӀухӀун чӀеялъ. РуцӀцӀухӀун чӀеялъ. Гьабулеб каламалъулъги, группабазда ритӀулел сообщениябазулъги. Доб байбихьуда бичӀчӀунгутӀи букӀана киназулго. Жакъад нилъ щун руго гьеб бакӀалде. Щинав чияс жиндие выбор гьабун буго. Щинав чияс жиндие устарги тӀаса вищун вуго. Диналъул вацал, дица Гьав цоясул тӀаса бищи, гьасул выбор, гӀурусалъ абунани. Уважай его выбор. ХӀурмат гьабе гьас гьабураб жоялъул. Гьаб гьасул иш буго. Гъосги, дица тӀаса вищунаго диего устарги, дица тӀаса вищунаго диего гьаб пуланаб рахъги, гъосги хӀурмат гьабе дир выборалъул. ЛъугӀана гури гьелъул иш. Гьанже нилъеца гӀемер бицунха гьаб росдал абулеб буго дица. Группабазда гъоб жо битӀи тана, алхӀамдулиллагь. Ва цо-цо битӀараб дагьа-макъаб жо бугонаниги, нилъеда бихьана гъоб сагӀаталъ гӀолохъабазда гьоркьоб жани-жаниб букӀараб жо къватӀибе кьвагьун бачӀараб куц. Чанго звонокал гьарулел дихъе, гьаб жо удалить гьабе абе асда. ГьитӀинаб жоялъгиха. Гьанже гъоб уже дида кколаха, нилъеда бичӀчӀана, гъолъ нилъ лъикӀалде рачунареблъи. Общий гӀаммаб группаялде гъодинаб жо битӀи тун буго. Гьанже гъоб цо-цо гӀолохъабазда чӀезе кӀолеб гьечӀоха жеги. Уже статусазда лъезегӀаги диаб лъица гьукъулеб абун, аздаги доздаги тенкезабулеб жо статусаздаги лъолеб буго. Гьанже гьеб бакӀалдаги щиб гьабилеб, диналъул вацал? Бажарулеб батанани, статусалъ гьечӀого те гьединаб жо. Дун вуго имам. Дица статусалда жо лъоларо, батӀаго лъураб жоялъе дица хӀужжа гьечӀеб жоги щибниги киданиги лъечӀо, лъолеб букӀараб мехалъха. Бугонани жакъа дица лъолеб гьечӀо, щайгурелъул лъечӀого теялъулъ маслахӀат бихьун. Яги лъуна, лъураб гъоб бихьараб мехалъ, яги балагьуге ха, диналъул вацал, яги бихьараб мехалъ, Аллагьасде тӀамун те, именно дуе щай дуца дудаго щай тӀаде цӀалеб, дуе лъураб гурелъул статус бугеб кин дуца гъодин тӀаде цӀазе кканани. Цо гьединал жал нилъедаго жанир цо пикру хӀалтӀизабун, гӀакълу цебе гьабун, ццин нахъе гьабун, нилъ рукӀанани гурого, нилъ гьаб жоялъ дол цоги-цогидал рачараб бакӀалде рачуна. Хадубцинги дол жамагӀатал жакъад уже бетӀерги ккун, щиб жо гьабизе лъаларого ругел гӀадин, нилъецаги цо къоялъ бетӀер кквезе буго. Амма кватӀун букӀизе буго нилъее, кватӀун букӀизе буго гьеб мехалъ. Ва ахиралдаги, гьаб дагӀбади цо жо буго ха, диналъул вацал. ДагӀбадиялъулги букӀуна гӀурхъи. Гьелъул отдельно бицине бегьула, амма цо хӀадис бицина. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман къала фи муъминин ма лайса фигьи», щив чи вугониги жинца муъминчиясул хӀакъалъулъ абураб гьесулъ гьечӀеб жо, «асканагьуллагьу радгъатал хабал». Аллагьас дила гьесда къиямасеб къоялъ гьев чи чӀезавизе вугила, доб жужахӀалъул агьлуялъул тӀасан чвахараб рецӀ батананиги, би батананиги, хверд щиб жо батананиги, гьеб бакӀалда чӀезавизе вугила, гьеб бищун инжитаб рокьукъаб, сурукъаб жоха абизегицин кӀалалъе бокьулареб, мацӀалъе бокьулареб. «ХӀатта яхружа мимма къала». Жинца абураб жоялдаса жив къватӀив вахъинегӀан. Ай, жинца гьаб жо нахъе босулеб бугин, жинца гьалъе опровержение гьабулеб бугин, жинца гьеб жо абиялдасан жив рекӀехъав вугин абун жинца абизегӀан. Жакъад гьеб дагӀба-рагӀи гьабулаго кӀалдиб бачӀанщинаб жо, рогьрал рай, бугьтанал лъей, гьадинав, додинав. Цинги гьеб жоги буго гӀолохъабазда къватӀибе битӀун. Аллагьас кумек гьабеги, Аллагьас цинги гӀакълу цебе гьабун, ццин нахъе гьабун, гӀелму хӀалтӀизабун. Гьаб жакъасеб ситуация Аллагьасул гьаб хӀалбихьи къабул гьабизе Аллагьас нилъее кумек гьабеги, тавфикъ кьеги. Ратанани нужер суалал, диналъул вацал, нужеца тӀаса бищараб нужер выбор буго. Нужер суал, цинги нужерго симпатия бугел гӀалимзабазухъе бахъе. Гьез нужее кьураб жаваб нужее гӀолеб батани гӀун рукӀа. ГӀолеб батичӀунани, цинги жакъа къоялъ тӀахьал руго, цоги-цогидал гӀалимзабиги руго, хӀакъикъат балагьизе бокьарав чияс гьедин гьабула. Балагье хӀакъикъат, цӀехе хӀакъикъат. Цинги цо гӀалимчияс цӀехун тоге, жакъа дица дун кӀалъанин абун, дир кӀалъаялъухъ гьелда гӀей гьабун чӀоге. Ракке цоги-цогидазул балагье, тӀахьазда бугеб балагье. ХӀакъикъат гьедин тӀалаб гьабула, амма дагӀбадуге. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.